Hapa kumbuka ni Chindundi na Barundi. Hapa tuko upande ya Suneka ndugu yangu. Kumbuka ni kipindi inaangalia ufanyikazi, utendakazi, ebokoreri ya watu ya bodaboda eh? Bodaboda ni sekta by the way, Kenya mzima hakuna sekta kama bodaboda, maana imeandika watu wengi zaidi. Ni kipindi inaitwa Chindundi na Barundi. Inchekoro kwa Uncle Doctor Engineer Aluoka Chamtega Unyango Mako pia serikali Matthew ndani ya Getembe Television. Nabokire buya naende bwairire buya. Bwarire buya. Eh. Ng'aki korokwa? Inche nkorokwa Japhet Mogeni. Japhet Mogeni. Mugendi. Eh, Mogeni. Mugeni. Eh. Eh, Mugeni nyumbani ni wapi? Mtang'arari. Iga. Gesonso. Sasa ukisema hapa hapa ni stage boy. Gesonso. Gesonso ni kubwa. Eh? Upande gani? Gesonso Bomwanda. Bomwanda. Yes. Unafanya kazi gani hapa ndugu yangu? Mimi mimi ni boda. Ehe. Yeah. Wewe ni boda. Eh. Boda stage yako ni gani? Unafanya nini? Kisonso Central. Ehe. Yes. So hapa ndio boda boda yako. Hapo ndio base. Hii ndio main yako. Main. Hapa ndio base. Hebu niambie ruti, ruti yako ni by the way ni gani? Ruti ya hapa. Zote hapa. Sema kwa majina. Una, unataka ruti ya kufanya kazi ama? Ruti ya m- mkiwa Gesonso sana sana mnapewa mnafanya ruti. Ah, si tunapiga tao bana. Tao. Eh. Peke yake. Tukiingia mo Igonga, Ehe. Nyamokenye, Suneka. Ehe. Any any mahali customer anaenda. Kutoka paka Suneka pesa ngapi? Kutoka hapa mpaka Suneka ni mia. Mia. Eh, Kutoka paka town mia. mia. Eh. Ah, are you serious? Very serious. So watu ya boda musikuliwe. Ukifika Gesonso paka ge- town So, ni hapa town kutoka Gesonso mia. yeah. Hapa paka Karogo Mugumo Mugumo ni 300. 300. Yes. Kutoka hii Eh. kazi umefanya miaka ngapi? Ah, 12 years. Uko na familia? Kabisa kabisa. Uko na watoto? Kabisa. Wanasoma? Kabisa. Mkubwa kwa class Grade 9. grade 9. Yes. So boda ina provide familia. Kabisa. Okay. Omonto ogotara boda boda oyo na omonto otamaeti ase akorwa na ase agure so Uh-huh. abanto tibabatige gotharau boda boda because eyio nere ofisi ya boda na oria ogotharau tiga a- arende ofisi Hiyo ndio yaye ofisi yenu. Eh. So esimu Watupee ofisi. heshima na waheshimu ofisi zetu. Bokire boya. Bokire omogaka. Eng'ati koroko. Enkoro gocharisha okwoyo Ehe. seito mbonchari Ehe. ase akorokwa bomariba Bumariba. ase bomo MC Tirisa oyo nere MC one korwa bomariba Okay. bono iga iga nabo tora Ehe. ekebarua giokorigeria abana So unafanya nini hapa Gisonso boda boda stage? bono Ehe. inche na omorundi bwa amatuko amange igo buna nde iga negasi inde. Murudi ya siku mingi. So umefanya hii kazi for how long? Eh, korwa 2008 008 eh, mpaka saa hii. mpaka bono Hiyo iga ni miaka kama 15. igo tore Nyasaye onkonye 15 years Mm. kwa hii kazi. kwa hii kazi tu Ehe. lakini sio hii kazi nilianzia nimefanya kazi mingi inche bono Boda ulikuwa unafanya kazi inche estori yane naru- narute regete school standard 8 class 8 eyio yarenge 1992 1992. Ehe. Eh, korwa abwo baibori mbare kwenyara nkabwata nkairwa ekosi ya gosona ebikoroto nkasona ebikoroto nkaika 97 So wewe ni fundi ya viatu. fundi ya viatu hii- hiyo ndio kosi yangu sasa kutoka hapo korwa abwo eh, in- in 2007 2007 Yes. naborete obokansora bomariba ward So hii wewe ni mheshimiwa. korwa ebikoroto Wewe ni mheshimiwa. inche naborete obokansora Ehe. engaki yaye obokansora Sasa nikuulize ndugu yangu. Eh, Eh, wewe ni class 8. eh. Inakuja kuchache mpaka uuliza tena ukansila. Obokansora omanyete ekobwati ng'a engaki eria yamage yakobwati ng'a ng'a ng'aki chinkwana chiachire naende ng'aki abananchi bagwanchete. So maneno Igo ya koragende ase abani abananchi ogambe nabo boronge, nabo bagokoa egasi. Bono onye twarenge abanto kumi na tano, nkaba namba isano ase eward engima ya ukashinda Omariba. watu kumi. Ngai- ngaeta ngaeta abanto ikomi nkababua. So wewe ni mheshimiwa, Bono mheshimiwa. naende nabwate naende nabwate besa Ehe. nare gokambeneri Ehe. isipokuwa naonetie aganto kane gake kaiga naye kanda ase abang'ina nabaa ekebiriti nabaa agasabuni aka egepande so rende obogima obogima inche ning'anchete gotema obogima Okay. Onde oria kere nabuetwe ti moyo one tichieti koo korima nkacha nkasoa esegita ya bodaboda Ehe. bono korwa erio nonde iga inche. Buna kwaboria ng'a efaida ki ebwate, yansomeirie abana. Ah, boda imesomesa watoto. Omwana omotang'ani akorete form four, akaenda ekosi ya obonyagitari, mbua yare. Ehe. Omomura o kabere, nere nakorete form four, lakini ere akaenda mechanics, naende nabwango iga naenda driving school. Naende nimbwate emeremo Kwa eye. boda. Iga iga epikipiki eye. Korwa abwo omwana o gatato, nakorete amatemo korwa Samwera Secondary, omanyete nyaeteti abana buya sana. Bono omwana oyio nakorete ntakoreti buya lakini nabanyorete esi minor. Eh. So hii boda boda inaweza lisha Naende familia. oyonde oyo kane, mbwate abana bane, nere nachiete form three, aere omokogoti. So boda boda inaweza Igo lisha nere familia. eye kona gonsomeria abana abwo. Okay. Eh. Eh, ndugu yangu nikuulize. Nimetembea boda nyingi. Nimetembea stage mingi. Eh, hii kazi ya boda. Mbona watu wengi wa, wa boda hamwaminiki? Boda. Mbona yani ukisikia mwana boda hawaaminiki? Bono naende egento ntagatebi, inche inche ase bomariba, igo nde echairman ya boda boda bomariba ward. So we ni Bomariba chairperson. engima, inche nyeterete inche echairman. We ni kiongozi. Ee nabeire amatuko amange. So ward mzima Bomariba ward, we ndio chairman. huyu ndio chairman, Hiyo anaitwa chair- Okuoyo. Hiyo chairman ulichaguliwa ama ulijiweka? Hapana, si ni kura. Yeah. Chikura twagete boronge boronge iga, chigakora onyama ndo aria police station mpaka OCS akang'a abasike abasikari bakara buna chikura echi chigoakwa chikabarwa, nkabua oyo nabuete Mbona wana boda mwaminiki? Chumula. Aya aya abwo, koreng'ana na emiaka yane nakorire boda boda, Ase abanto baria tibegenire kabisa naende orae omosio agoikerie na omonto o bodaboda gose oraborie enchera ng'ai ekogenda gochia agotebie direction ng'ai ekogenda gochia Asumbi, na abanto ba bodaboda. Nabo okomoa chianga ekeburoto iga kabisa ogote ng'a genkobere mpaka ase gete gose chibando egunia naende oyo chike chikerane. Igo amang'ana aywo okoamineka. Ayio ne chimang'ana eye chinde, lakini rende mbane kobora abake bake mbaro, abwo abake mbaro, lakini abange nabanto aba abanto abangwana. Wewe kama kiongozi umesema ni chairman ya Kumariba ward. Hujawahi sikia mtu ametoroka na mzigo ya mtu? Hujawahi mtu amepewa change ya 1000 ametoroka nayo? Hujawahi sikia kisa ya mwana bodaboda amefanya? Inche bono egento nkoigwa, naigwete rinde gochia aria nyanchwa, omong'ina akaba omomura gete 1000, ande arigie echenji amoiranerie. Oyio nere oyio nere bieka naigwete igo otamete na ebesa ya ecustomer. Lakini inche korwa erio namana korwa ase nkora, abanto bane mbechogete mbuya bare nonye make make aro buna bono oborebi nkonya konyangamisa tore. Lakini siku hizi ndoche abanto baito. mbuya bare. Amang'ana ayio mono mono akonya gokorwa nase egete omanyete mbare bagokora botuko, lakini mogaso iga inche ki ndanye nanye goke ndamasiko ng'aineri ng'ai nanye Kuna issue inasemekana mambo matatu kwa boda. Wat boda ni watu walevi, wanaboda watu wachafu, hapana iko oga. Boda ni makahaba hatari. Ebu chinaswe katika hiyo maneno yote. Natoa watu yako kwa hiyo maneno yote. Bono ndatebe ng'aki, bono oino omochafu Ah, mawe. Ndiyo, Safi safi bwana, bwana. safi. Safi. Safi bwana. Bono chinsango iga chire Yes. chiakera ekemo na kera ekemo nkere chingaki chiaye. Biblia inasema Chi- kila chingaki kitu chi- na wakati. chingaki chigoika nabo bande aria ng'a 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 akagachi bakamoika manye gosoa nyomba ime. Kwa hiyo Lakini ase amang'ana na obo oborebi, eyio eyio ero niya ayio ndate ng'aki ne history ya omonto. starehe ya mtu. Eh, Sasa, lakini sio ona- wengi warebi mpaka buo Ehe. otumoke kabisa kokoirana gocha oakwe efine ya enyororo Na ile transport. ame ne transport eye Ehe. iga aka discipline gete nkaro Wewe ni kiongozi ya bono ase korigereria iga Ehe. aba bonsi aba bodaboda bagokora Ehe. bodaboda kenya engima abanto be chipikipiki inwe na abanto aba aba naende togoakera omogaka oria Mwai Kibaki Nonya orarete amo na Raila, abanto abwo mbatokonyete ase egete ya bodaboda. Bono iga nkonya kwenyorera tore naende goetera ase esegete eye iga yatokonye yatosomirie abana abanto baagachire chinyomba batagocha koagacha, igo togoteba ng'a esegete eye nengiya ere. Lakini nebwenerete intwe abanyene twegenane, ekero twegenani gose buna onye mwanchora koba omorai. Igo omwando ng'a okwe neseina koba omorai. Egento giokobwata ebe nkare gekwegena na nkoiyoga. Sector ya bodaboda nebwate changamoto chinyinge. Inche nagotebia abanto baito Kenya engima ba bodaboda. Soa ebiombe. Buna bono estage eye, mbabwate omoroberio bw'okorosia esako. Inche ase nkorwa ase eward yane tobwate esako, ekorokwa ng'a Bomariba Transport Sacco. Nebwate esako ekeombe kebwate 250,000 na barabwo nkoroni bare. Igo goetera ase oyio na omokia one, ntobwate ewelfare, ekero omonto oito. Kwa emiaka gokora kazi ya pikipiki kati ya hasara na faida boda imekupea nini? Ndoche ng'a yankoreirie amaya, narwo nasukire korwa ase narenge, ndoche ng'a nasukire ara ake, na inche ndoche nkobwekana ande abande. Tangu hiyo miaka yote umewahi fanya ajali yoyote iwe ndogo ama kubwa? Aya. Ah. Eh. Iwe ndogo ama kubwa, minor ama major? Pikipiki ama nini? Ajali ya boda. Ah, mimi sijaifanya. Are you serious? Yes. Mimi Mungu ananipenda ndio maana hata naendanga kanisa. Unaenda kanisa? Bororo. By the way, unajua kuna watu wanaogopa kutembea na watu ya heshima kwa stage za pikipiki. Watu ya heshima, mali pikipiki, maana mnatoa matusi vile mnataka. Etabia eyio njarenge oo, lakini nkagete korwa tong'ea kobeka chikomiti gokwanera abanto be chipigipigi, nkagete ebinto ebi rero biasirire. Igo rero nabo ogotara mpaka nonya na omwana oo, nabo ogocha nere mpaka ase estage, gose omorugi oo. Rero ntobegete amachiko buna okonyora ng'a kero kende omonto naro oo either obwate etabia eyio, richiko ndiro. Iko seria. Efaini nere agoakwa, mambia nario atachairorere. So leo ukitusiana penalty. Iko. Penalty. Enyene. So tena kesho ingine ukitusiana penalty. Enyene bono Ama, ama utoke kwa ekero gwakorire iga eria gatato igo ogoserigwa. Oh, disqualification. Yes. Officially. Kabisa. Automatically. Enyene. Kama no. Kabisa. Umesema umefanya kazi ya boda for 15 good years. Yes. Na hujawahi fanya ajali. Nyasaye nang'anchete, naende nagotebi ng'a rero twabeire abanto abaya tokoenda ekanisa. Bono buna inche roche korwa nakachagete kogenda ekanisa amo ntari korora ng'a naye ronyorire achari ende. Unaenda church one? Catholic. Catholic ya center gani? Nyabiendi. Nyabiendi. Mm. Nani katikista ya kwako ya huko ni nani? Charles Oibi Bongoe. Charles Oibi Bongoe. Nani chairman ya kanisa ya Nyabiendi? Vincent Bosire. Vincent Bosire. Mm. Nani eh, father ni judge wa huko? Father ni judge. Uh -huh. Ombongi korwa maate Nyamiobo. Nyamiobo. Eh. Eh, kweli nani huko chumuiya gani? Najua nataka ni lazima ni huko chumuiya gani ya ya Nyabiendi? St Boniface. St Boniface. Mm. Nani chairman hiyo chumuiya? Eh, huyo ni David Ongonjo. Ah, kweli huyo anawezekana naenda kanisa. Bila Eh, niki gokora iga? Boda boda. Eh. Wewe ni mwana boda. Eh. Kwa hii stage. Eh. Ndani ya stage wewe ni nani? Member. Member. Wewe just a member? Eh. Hauna cha yoyote hapa? Hapana. Ehe. Eh. Umeanza kukua member hapa mwaka gani? Kutoka 2014. 2014. Eh. Hiyo ni miaka kama kumi na ngapi? Tuambie your experience ndani ya boda boda hapa. Sisi tuko sawa hapa. Sasa mafuta ndio imeenda juu kabisa. Mafuta. Eh, hata hakuna kazi saa hii. Ehe. Eh, mafuta achire igoro. Ehe. Asiyo kate ya bono. Ehe. Okonya obete amafuta ari kwabete mara baba. Turakora gasi na no wa balance yogotwara. Hapa huko ndani ya Gatembe Television Live. Ah. Hii sauti ukiongea unaongea one na one. Labda Ah. kuna neno unataka kuambia rais ama governor ama Ah. MP ama MP. Ah. Juu ya lakini ongea juu ya pikipiki, usiongee juu ya siasa. Ah, ah. Ongea juu ya pikipiki. Ungetaka kumwambia nini? Ah, bakei amafuta. Gasi yabere nkong'wa amafuta bakei. Mbunge yako ni nani? Charles Onjoke. Muongelesha akiwa bungeni afanye nini? Eh? Hii ndio privilege. Eh? Privilege. Mtu Baiyeria amafuta. Ehe. Eh. Mheshimiwa Charles Onjoke wa Mumari bo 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 hapa Bonchari. Bonchari. Ehe. Kwa bokre boya. Kwa bokre boya. Ah, mbogete buya Eh, ing'a Eh, kikoteba. mbuyande Kwa mbuya mure. Kabisa, kabisa. Uko salama. Eh. Ing'a kikoro. Kwa majina wanakuita aje? Maritha ngorokwa Omoke Benjamin Osenda Omoke Benjamin Osenda Osenda. Mm. Wewe ni nani hapa kwa stage? Inche nomo chairman o boda boda ase omochie oyo Suneka naende nomorundi epikipiki ase stage emete So wewe ni chairman ya Suneka mzima ama eh, overall chairman yes. Wewe ni president ya pikipiki Suneka. Kabisa, kabisa. Ukifika Suneka ukisema Omoke iko wapi? Unapata huyu hapa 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 eh. Na hapa kwa hii stage wewe ni nani? Mimi ni chairman bado na hii ndio stage yangu nafanyia biashara. So, uko chairman Hapa, MAT, eh, bodaboda stage na overall chairman. Overall chairman Suneka. Yote. Hebu niambie Suneka muko na stage ngapi? Okay, eh, eh, Bomorenda Suneka iko ndani ya Bomorenda ward. Sasa Eh. uongozi wako Kwa uongozi wangu niko na stages 24. 24. Yes. Mbona Suneka ni kidogo bwana na unaongea mingi mpaka nashindwa 24 inajatosha Suneka. Ni 24. Eh. Eh. Nini imeenda mbali? Na si Suneka unajua kuna kuna vitongoji vyake hivi hivi. Okay. Eh, bwana. Sasa kazi ya chairman overall kazi yake ni kazi gani? Eh, kazi ya ch- overall chairman ni ku make sure eh, kuna yani uko ukubika abarundi chipikipiki yamo ase chistage chionsi Order. order na ku make sure ng'o obonchireri bwaitu bwa kera rituko nkogenda bore buna boganeri gokora na kobwatia amachiko aria aro Hiyo uchairman mm. ulichaguliwa ama ulijiweka mwenyewe? Ase obo chairman etogwakerwa chikura kwara ase egepindi kia emiaka etato eh, so buna bono nakerwetwe 2022 omwaka oyo ngokora ande Oh. Eh, na naende The ongoing. the ongoing Mwenye eh anaenda- mwenye anaenda but kutoka. kun ba naana bogwakerwa eria kabere Okay. kulingana gwakorire egasi ere Aha. eh So term limit ni 3 years 3 years. eh Haya, unaweza uliza kila saka ama ni kama rais mara mbili umemaliza. ah, haina haina term limit Unago, Sasa unagonga tu unaweza kufa kwa, sa, tu kwa kwa sababu unachaguliwa eh Okay. Eh, Hebu tuambie. kama kama hii ya emete na abera ase kipindi kia miaka ikumi bono Aha. huwa unachaguliwa ukirudi eh 10 years. 10 years Consecutively. consecutive Nini umewafanyia kulingana na wewe, kulingana na wewe. Usijitie usi- usijipige tear gas, usijipige bullets. Sawa. Usijipige bomb. Sawa. Usijipige marisasi. Sawa. Nini umefanya mzuri sana mpaka wanakurudisha mpaka kwa okay ase obo chairman bono ekero nachoretwe eh, nakorire egasi kulingana buna nachoretwe na emandate ere ng'ere buna omochairman eh, ekero omonto abwatirwe ande nkoba nde omotang'ani goika ororo namokonya eh, pi- ekero epikipiki ebwatire police ngoika natema korizoni na abasigari twanyora richibu twakonya omonto oywo na ebinde ebinge buna estage ya naa twakorire chiproject chinyinge Kama gani? buna bono ntobwate welfare eh, eyio yatosukirie hatua ntobwate buna chitent ntobwate sound system Muko na project kwa hii, hiyo ni ya Suneka mzima ama ni ni Emete? hii particular stage yemete Sasa ni tuko ndani ya Emete. Tumetoka, Eh. tumetoka Suneka. Mm. Tuko kwa Emete. kwa emete Muko na tents. Muna rent, muna muna tunakodisha Mnakodisha. eh, Muko na sound system. sound system tunakodisha Kama eh, Suneka, Emete, boda boda stage. Ehe, ingine tena. eh, tuko na viti zenye zinatumika kwa hiyo eh, So kwa hiyo tents tent and the chairs. yes Ehe. eh, so far hapo ndo tuko Yaani wana bodaboda mm. wa Suneka Emete. Emete wako na projects wako na tents ya kukondisa mm. and the chairs mm. wako na sound system. sound system Ehe. kama huu wakati wa kampeni sisi tutakula vizuri Nyinyi mnakula mzuri. eh, inatoka 3000 per day So tent ikitoka ama sound system eh, sound system kwanza Ehe. inatumi, inatumika sana na tent ikitoka nao ni 3000 So- tukikufanyia chini ni 2k so muki, tent ikitoka mmejua pesa imeingia. imeingia Sound system akitoka pesa imeingia Ehe. mm. na tuko na account ya group hiyo kitu ikikondishwa unaweka pesa kwa account unaleta receipt unaenda na hiyo mzigo Oh, lazima udeposit kwa. eh, una deposit kwa bank Pesa tuone receipt. eh, unaleta receipt Aha. tunakupea mzigo unatumia unarudisha Okay. Mm. Anyway, sasa nyinyi kama Suneka Emeti kando na nyinyi Mm. wewe kasa wewe ni we overall tena kuna, kuna tena ingine tena uh, yes ingine tena- yes egekundi kende ngero gekorokwa omosobwate baka chidegree holder nsa buna stage emete yes University. yes tuko na wao ni venye wachapata kazi mbaro mbaranyore egasi Ba- ako chini yako ako chini yangu Yani ni wewe- university graduate ako hapa wacha nikuulize eh, ukiona mzee hapa ni mtu msafi wengi wao wako wasafi okay eh, hata mimi wacha- Chonjo. chonjo chairman mwenyewe mawe. amepiga kifagio eh, toka hapo wewe kama chairman ya Suneka mzima na chairman ya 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 ya, ya, ya MAT stage hiyo maissue mumeweka aje sheria katika stage, hapa stages okay hiyo issue hiyo issue titori koingiria ase eng'encho eywo tokoyoka ng'a social life ya omonto tokonyara koingiria. Life lifestyle ya omonto labda ebaigwanana na omosubati oyio bwa omonto abogori. Unajua kuna kuelewana na kuna ku kulazimisha. Yes. So hiyo hakuna sheria yenye ina regulate mtu mwenye ameenda kuharibu bibi ya hiyo labda station ama sheria kuu ya Kenya itusaidie kuinterpret. Mwanafunzi ya shule. Mwanafunzi ya shule eiri chikondiro monto ori bwensi pi tokonyora ogodiri na omwanafunzi bwa esukuru iga akobwatwa oirwe estation Yes. ogambigwe ne richiko ase eng'encho toise komotiga agosaria sector yaito ya bodaboda. Sasa hii ni Na Kisii County Yes. nare komoboria ng'a chipara togoeta chia ime, eh abachene mbatoroseri chinene lakini echia ime chiabeire chimbe, tichiri goeteka. Arore ng'aki chipara echi agotoremera, egere nari naintwe togoeta nonya ekero tokobogoria nonya abarwaire twaete epara ere engiya. Egento gia kabere buna bono, embura, omogaso, atoroserie chishade chia bodaboda. Shade ntobwati buna eward ya Bomorenda ntobwati shade chiabeire initiated ne county government ya Kisii.